Nagana si Mami Cynthia mo. Nag-aalala. Sige, sige. Hila ka dito na yun. Lalaki. Dito, dito. Neng, sa dito ko na yun. Hila ka dito. Dalawang ka na. Hila. Pagkila. Pag sumakit yun, tahan. Huwag masakit tahan. Huwag kayo iirin na walang sakit kasi hindi yun baka. Iiri ka na ha pag sumakit. Ang bango, yung biglaman ng mga paso. Okay mo ba na yun? Buksan ko po muna. Sumakit. Maluwag dyan niya eh. Papunta kay ma'am. Ayan siya to eh. Ayan ko siya magana sarili niya. Yan eh. Sige po. Sige po. Nangatulong. Angat ulo po, Neng. Ayan. Sige po. Sige po, Neng. Sige po. Sige po.
ulo eh. Ay, awas na yung sa ano na eh. Yan po, yan. Pag masakit. Ang ulo na eh. Pag masakit. Sige po. Ulo lang eh. Lapit ulit. Sige ba? Sige po. Pag ano, kitang-kita na din. Reneng, oh, sige po. Reneng, ganito lang yung Reneng. Lapit na din. Lagyan mo nga ng ano sa ilalim. Sa balakang. Pag nasakit, Reneng, darling. Sige po. Sige na, diretso lang na eh. Diretso lang po. Sige po, Neng. Sige po, Neng. Sige po. Sige lang, Neng. Sige lang pag sa balakang. Opo, sige. Pili lang muna, pili na. Angat ulo, Neng. Sige po. Diretso lang, Neng. Sige po. Sige po, Neng. Diretso lang, Neng. Sige po. Sige po, Neng. Sige po. Sige po, Neng. Ayan na po. Sige, Neng. Diretso lang, Neng. Sige po, Neng. Pwede na, Neng. Diretso lang po. Neng, diretso. Ayan na. Oo, muna pa eh. Sige, Neng. Mahaba, Neng. Sige po, Neng. Diretso lang, Neng. Ayan, sige. Diretso mo lang, Neng. Huwag mo na. Ayan na, baby mo, Neng. Oo. Sige, Neng. Isang mahaba lang, Neng. Isang mahaba lang, Neng. Sige po. Sige po, Neng. Sige, Neng. Diretso lang, ayun na. Sige po. Sige po, Neng. Sige. Ayan na. Ay, ayan na eh. Pagayan ako ni Brian. Tayong likod, puro likod. Wala kang pabango na Sabi, puro likod ni Tijo at yung nakita ko sa video mong bago. Hindi mo gagawin bitirin, Neng. Ayan na po, Neng. Huwag ka matakot. Oo, Sobrang Neng. sakit. Kasi, Ayan na. pag ilabas ang ulo, lahat ng sakit, wala na. Kaya ilabas mo na siya para makapahinga ka na. Natatakot ka eh, kasi nararamdaman mo sa mukha na, di ba? Oo, ayan na. Parang malabara. Kailan kayo ka? Si Nabas ka yung baby. blood ko, oh. Pag umiiri ka, Ayan ang baby natin, Ben. Si Dick. Dixon. hindi ko. Paiba lang. Ayan na po na isang mahabang rin. Sige po. Sige po. Sige po, Neng. Diretso lang, Neng. Very good. Sige pa. Sige po. Neng, isa po, Huwag kang Neng. tumagilid eh. Huwag kang tumagilid. Huwag sa gilid, Neng. Diretso. Sige po. Sige pa. Ayan. Very Sige, good. Neng. Sige pa. Sige po. Oh, ayan. Sige na. Ayan na. Oh, Sige po, Neng. Ayan na, oh. Ayan na rin, eh. Pahinga, pahinga. Sige, sige, pahinga. Ayan na, Neng. Ayan na. Labas na. Huwag mo nang bitinin na pag-ilim mo sa Neng. Ayan na, eh. Huwag mo bitinin na, eh. Hindi ko, labas na. Labas mo ng pagpapok mo. Kahit ito ito pa. Ayan na po na, eh. Ayan na si baby. Ayan na. Ayan na po si baby. Lapit
Masakit ba, Neng? Sige po. Neng, sige po. Ayan na. Sige pa. Sige po, Neng. Sige, diretso. Huwag mo na bitinin, be. Ayan na anak mo, be. Bangon ako, sige pa. Bangon pa. Ayun, sige po. Sige. Sige po, Neng. Sige po. Neng, sige po. Neng, sige po. Pakiri, Neng. Bili, Neng. Sige, pahinga. Sige. Okay lang, kaya ako to. Kunti na. Kunti na lang, be. Sige po. Sige, Neng. Ayan na po, Neng. Hiri mo na ang todo, be. Isang mahabang hiri po. Sige, diretso. Yan. Sige Sige po. pa. Sige po, Neng. Sige. Yan. Sige pa. Sige po. Sige po, Neng. Sige po, Neng. Sige po. Sige. Sige po. Neng, sige po, Neng. Sige. Sige. Diretso. Okay, pahinga. Ano ito naman? Nakasira. Baka masilan. Konti na lang, Neng. Ayan, hindi na siya makakabis sa mukha. Ayan na. Ayan mo na yan, be. Yung baby mo, ano. Ay, may pinakamasakit. Oo. Sige, Neng. Lapit na. Konti na lang. Dipon, labas na dipon. Parang ano, yung pangalan niya, Hapong. Dipon. Koreano yun. Dipon. Dipon, labas na. Konti na lang po, Neng. Magbitin niyo si baby mo, be. Ayan na, Neng. Pag-iri pa, Neng. Isang mahabang iri niya na po yan, Neng. Ayan na. Todo mo na, be. Pag sumakit, Neng. Pag sumakit po. Dipon. Ayan, si Dipon. Sige, diretso. Sige. Okay po. Sige Sige po. Yan. Yan. Sige, Neng. Iri po. Sige, Neng. Iri. Iri lang po, Neng. Sige po. Neng, huwag mo na yan, o. Ayan na, Neng. Sige po. Sige, Neng. Sige po. Neng, angat ulo, Neng. Sumabang ulo. Sige po. Ayan na, bed mo. Sige po, Neng. Sige, Neng. Diretso mo lang po, Neng. Diretso lang, Neng, oh. Sige po. Ayan na. Diretso mo lang, be. Sige po. Neng, diretso mo. Ayan na. Maipit yung baby mo. Sige po. Sige po. Sige, Neng. Sige pa po. Sige. Sige po. Neng, sige po. Sige, Neng. Sige po. Sige, Sige po, Neng. Angat ulo, Neng. Angat po. Neng, isang mahabang ulo, Neng. Sige po. Sige, Neng. Diretso. Sige po, diretso lang, Neng. Sige pa. Diretso po. Sige po. Sige, Neng. Sige pa. Sige po. Oh. Sige po. Neng, isa pa po, Neng. Sige po. Taas na lang. Neng, sige po. Sige, Neng. Bangon mo na, Neng. Sige po. Sige po. Sige, Neng. Bangon mo na, Neng. Ang pag-iring. Sige po. Sige, Neng. Bangon mo na, Ben. Sige po. Sige po, Neng. Wala na. Pahinga. Sige, pahinga. Opo. Yan na. Oh. Diretso. Sige po. Okay. Sige po. Sige po. Neng. Sige po, Neng. Diretso na. Sige po.
Ayan na ne. Angat ulo po ne. Sige. Angat po. Sige po, ayan na si baby mo ne. Ayan na. Angat ulo po ne. Sige po. Sige ne. Sige, Ne, ayan. Sige po. Ayan. Very good. Baby South Ma'am, 22, 20. Ay, kita mo hawak. Hawak na. Yan lang, Mere. Tama na. Opo. Relax ka lang, relax. Nga. Sige, sabi ko. Huwag ka na i-rending. Tatalsi ka, baby. Huwag na Huwag lang, i-rebel. Mere, ha? Kung nanginita, ha? Okay. Relax ka lang. 221. Baby, hawak kayo sa akin, ha? 221. Oh. Wow! Welcome to the world! Baby, Okay. Baby, ang puso.